Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 29 di april, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janerey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe den Parlamento di Aruba tuma lugar awe merdia un reunion informativo pa loke ta trata e Ley di Reino. Presente den e reunion tabata Prome Minister Mike Eman, Minister Gerlin Croes como tambe Minister di Finanzas señor Geoffrey Wever. Tambe Prome Minister a reuni hunto cu e directiva di OPA pa loke ta trata preocupacion pa nos pensionadonan. Ademas, Aruba dispidi di e Bos di Oro, señor Jossy Brokke djaluna ultimo. I den nos sekshon di deporte, Sentro di Barario Palaya Pabou ta keda mantené kultura di hisa fli bibo ku kompetensia den fin di siman tras di lomba. I den internashonal, e di seis reunion ku e kardenalnan a tuma lugá ku bista riba elekshon di e siguiente papa. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe Minister Geoffrey Wever konhuntamente ku Prome Minister di Aruba i Minister di Relashon di Reino tabata presente den Parlamento pa asina duna informashon tokante e negosiashon di Rijkswet na e Parlamento di Aruba komo tambe na e pueblo. Minister Geoffrey Wever ta elaborá den detaye di unda nos ta den e proseso di negosiashon. Awe nos tabata tin un reunion den Parlamento kaminda ku Prome Minister Eman, Minister di Koninkrijksrelaties señora Gerlin Croes i mi persona a bin informá Parlamento i pueblo di Aruba riba e status di e negosiashonnan ku Hulanda. A sali den medio di komunikashon ku prome di mei e interes riba e covid loan lo subi di 5.1 pa 6.9% i nos ta kere tau ta oportuno pa bin pa duna Parlamento un splikashon di unda nos ta pará den e negosiashonnan, splika nan di e karta ku gobièrnu a manda ayera pa Hulanda i tambe pa duna un indikashon na Parlamento unda nos ta pará den e negosiashonnan i kiko ta estimashon pa nos por yega na un closing di e deal ku Hulanda i kiko ta e benefisionan di di e deal aki. Financieramente obviamente e ta bay tin un impacto sumamente positivo, creando espacio financiero pa nos por inverti bek den nos pais, inverti den infrastructura, den enseñansa, duna bek na mehoracion di poder di compra, mehora posicion di nos grandinan, crea oportunidadnan nobo pa nos hobennan, inverti den vivienda. Esaki ta esakinan tur ta nos plannan, pero bo mester tin fondo i i ku e deal ku Hulanda nos lo yega e ora na na espasio finansiero pasobra e interes abou ku Hulanda ta willing pa pa refinansiá nos debenan lo duna nos siguramente un un bentaha finansiero grandi i lo krea espasio den nos presupuesto ku nos por finansiá tur e plannan aki. Mi ta kere e reunion a bai e tabata tin su momentonan polítiko. Pero pa nos ta importante pa por a informa comunidad di Aruba y nos parlamentarionan y duna nan e confiansa tambe cu nos ta traha den tur tipo di transparencia y cu nos lo bin bek dentro di algun, mi ta kere den algun dia pa simannan cu e draftsnan finalisa, ora cu nos teamnan, nos team negociador cu esun di Hulanda ta cla, nos lo bin bek Parlamento pa nan wak e draftnan y pa nos sigui e dialogo mas riba e contenido. Den momento aki nos ta, ya, nos a, nos a encamina, bo pone un trayecto di, manera ta bisa, loke nan ta yama lobbymento, nos ta papiando cu tur e politiconan Hulandes, mainta mi tawata tin un encuentro cu e voorzitter di Eerste cu Tweede Kamer, ayera Primer Minister y Minister Croes tambe tawata tin encuentro cu nan, siman pasa mi a, mi a encontra cu e Minister di Finanzas Hulandes, caminda mi a spliké e situacion aki y E awor aki una bes ku e interes subi, na oktober ta e promé pago, dus e intenshon di nos ta pa finalisá e negosiashonnan i e ora si akaso Hulanda no rekapasitá promé, despues di un di mei inisiá un trayekto atrobe ku Hulanda, pero e ora nos por mustra nan si ku Aruba a kumpli ku e parti di e e kompromiso ku wòrdu hinká den e bestuurlijk akkoord di yüni binti 24. I mi tin, ya, mi tin tur speransa ku Hulanda lo wak e e aktitut positivo i konstruktivo di e gobièrnu nobo. pa yega na un refinanciamento y yega na conclusion di Rijkswet y cera e capitulo aki, manera ta for once and for all. Desde COVID, Aruba ta den discusion aki cu Hulanda over di refinanciamento, over di supervision financiero y kier pa nos mes, pa Hulanda, pa e relacion den Reino, pa e mercado financiero y ta importante pa nos conclui e proceso aki, pasobra bo ta demostra awor cu bo ta un gobierno serio y ta un trayecto, pero mi kier nos mester push pa nos yega na un closing y sigui awor, manera bisa e episodio despues di e Rijkswet. E Rijkswet lo tin un bepaling cu si bo cumpli 3 aña, e Rijkswet por caduca y tambe bin tur supervision ta keda local. Dus mi kier nos tin un bon concepto riba mesa y cu tin seguramente beneficio pa e comunidad di Aruba y esey ta e commitment cu nos tin pa finalisa esaki di un forma rapido. Prome Minister di Aruba, Sr. Mike Eman, a hiba reunion conhuntamente cu OPA, caminda a toca diferente topico di relevancia en cuanto nos pensionadonan. Prome Eman, como tambe presidente di OPA, Sr. Valdez, ta duna di conoce con e reunion aki a bay. Awe ta un momento importante. Nos a comparti cu OPA, cu un di compromiso grandi cu awor si durante e proceso electoral cu ta bay mehora substancialmente e pensioen di nos grandinan, cu e fin di luna aki, 30 di april, pa ta exacto, e prome mehoracion lo bira visibel ariba e entrada di cada persona cu un pensioen di AOV na Aruba. Mas di 19 mil pensionadonan lo mira 250 florin extra ariba nan pensioen y tur esnan cu tin un pensioen di viuda y huerfano, cu tambe ta 2 mil y pico persona, cu ta mas di 21 mil persona, lo haya un mehoracion substancial di loke nan ta cobra pa luna. E mehoracion tin cu continua. Nos a comparti cu OPA tambe cu den e siguiente periodo aki nos lo sigui traha pa por aloca e fondonan pa por sigui aumenta e pensioen di nos grandinan, especialmente esnan cu tin solamente un pensioen. Asina nos yega tur dia mas cerca di 700 florin, cu ta e compromiso grandi cu a wordo haci. Y den siman aki mi por duna tambe e noticia cu colega Mervin Wyatt-Ras ta trahando sumamente duro ariba e pakete di remedi. Hunto nos a sinta repasa loke gobierno anterior a kita di no solamente nos grandinan, pero di tur hende, y e siman aki nos ta spera ainda di bin cu e anuncio cu e pakete di remedi ta wordo reinstitui pa nos grandinan, pero tambe pa tur otro persona por tin e pakete mas amplio, manera cu nos tabatin anteriormente, cu bo no tin cu paga ora bo bay botica, sumanan cu pa hopi hende ta hopi dificil. Y mi ta comprende cu ainda no ta recien y cu nan ta cuminsa cu ehecuta e 250 florin entrante 30 di april. Sigur sigur e ta un alivio y mi ta kere e ta miho cu e 30 florin cu nan a duna na comienso aña pasa di reparatietoeslag. Prome biaha den tur añanan cu ami ta presidente di OPA cu nos a wordo yama di gobierno pa sinta rato na mesa pa combersa riba e plannan cu gobierno tin y nos ta esey hopi bon. Awe mainta VNO a organisa un encuentro entre delegacion hulandes actual na Aruba, Minister Wever y diferente stakeholders di Oranjestad. Durante e encuentro, a intercambia diferente idea y sugerencia pa sigui busca e sinergia entre sector priva y sector publico pa e desaroyo di Oranjestad uno holistico, integral y balansa, pa cual ta cubri aspecto social, economico y familiar. Nos tabatin un encuentro mainta, un breakfast cu e voorzitter di Tweede Kamer y voorzitter di Eerste Kamer di Hulanda y su delegacion y un grupo di comerciantenan cu ta kere den Oranjestad y Wilhelminastraat y awe nos a intercambia cu nan idea kico tur Aruba ta haciendo, kico gobierno ta haciendo y kico sector priva ta haciendo y cu nos ta kere den combinacion entre sector priva y gobierno pa desaroya nos centro di Oranjestad. El a bay den un forma hopi ameno y mi tin visto cu bo ta sinti cu e ta hopi entusiasma cu tur e plan y tur e desaroyo cu tin den centro di Oranjestad. E cooperacion cu Hulanda ta semper importante, esey mi kier subraya awe tambe den encuentro aki, e samenwerking den cuadro di landspakket, tambe cu nos recientemente a yega na entendimento cu Hulanda pa pa haya un persona pa yuda nos pa desaroya e centro, desaroya un beleid integral, un persona cu tin experiencia den esaki y esey ta e maneranan cu nos kier sigui traha, busca partnerships cu e miho outcome pa Aruba. Y mi tambe a keda atrobe anima pa wak con continuamente nos empresarionan ta keda kere den desaroyo di Oranjestad y kier sigui inverti y traha hunto cu gobierno. Dus miho cos ta na caminda. Ora nos bolbe, parlamentario Zivinger ta duna di konosé e plan di gobernashon pa kasnan sosial. I tambe frakshon di Futuro ta vosiferá enkuanto e surplus anunsiá algun dia atras pa direktor di AZV. Tur esaki i mas na kaminda. Keda ku nos. This is not a procedure, it's just a hardworking cream. Revitalift Triple Power with Pro Retinol, Hyaluronic Acid, and Vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and brightens skin in one week. Ladies, it's time to ask for more. Revitalift Triple Power by L'Oreal Paris. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta ban sigui cuida nos cultura Setar aportando nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda sigui ke tradicion p'e siguiente generacion E e tur man al aire Setar semper creando deporte y enseñanza Setar aportando cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Awe mainta den biblioteca di Parlamento tuma lugar rueda di prensa yama pa e fraccion di avp den Parlamento di Aruba. Durante e rueda di prensa, parlamentario Stephanie Zivinger a hiba palabra caminda vocifera su preocupacion riba situacion di FCCA, entre otro locual ta plan di gobernacion di gabinete avp Futuro cu lo haci pa cu e yuda e comunidad yega na un ayudo social. FCCA ta un instancia unda cu hende cu pone un salario mas abou of menos recurso por aplica na un cas social, anto gobierno ta subsidia parti di e huur aki na na e comunidad. Locual cu gobierno ta haci ta ofresé terenonan na FCCA, nos por tambe enkargá nos mes di lokual ta infrastruktura rònt di e terenonan aki, pero lokual ku nos no ta hasi, ku a wòrdu tresí dilanti, lokual ku gobièrnu no ta hasi ta fia plaka na FCCA. Den e motie entregá pa frakshon di mep dia di e presupuesto, den punto number kuatro nos por mira, i mi lo lesa esaki, Pa despues mi no tende ku no ta asina. Punto number kuatro ta bisa, FCCA momenteel 1800 woningen onder exploitatie heeft en 2000 hypotheken heeft verstrekt. Maar al geruime tijd, kinan mi ke aksentuá e punto aki, al geruime tijd niet over voldoende middelen beschikt om nieuwe socialen te bouwen. Kinan e ta bisa ku e no ta, FCCA no ta disponí di sufisiente middelen, dus sufisiente fondo den e kaso aki, pa konstruí kasnan soshal nobo. No ta ami ta bisa, esaki ta un motie entregá pa fraksi di mep, unda ku anan mes ta bisa nos ku bibiendanan soshal nobo no a wòrdu konstruí den e último añanan. Unda anan mes ta bisa nos ku FCCA no por a yega na fondonan pa konstruí esaki. Mi pregunta ta kiko tabata imponí ku FCCA por a yega na fiansanan lokal òf internashonal? Esaki ta preguntanan ku nos lo trese dilanti pa pa e minister enkargá una bes ku esaki keda kla. Pero mi tin un bon notisia pa pueblo di Aruba, Meskos ku tin problemanan den nos komunidat, nos tin solushonnan pa esaki tambe. Den nos plan di gobernashon, por mira akinanan, no solamente tin e pensá di trata di subi lokual ta e hürsubsidi na e na esunnan ku ta hür for di FCCA, pero tambe baha e preshon ku FCCA awor aki tin dor di introdusí lokual ta un hürtoeslag, unda ku hendenan ku Ban bisa, bo nos ta pone den un senario, si abo ta un persona di un salario mínimo i bo ta hür for di FCCA, gobièrnu ta yuda bo supsidiá bo hür. Pero si bo tin, si bo ta un persona ku ta gana e mesun kantidat di salario aki i bo no ta hür for di un kas soshal, bo no ta haya e hürsupsidi. Anos kier kita e lokual ta e nos ta mira komo diskriminashon ei i introdusí un hürtoeslag unda ku tur hende ku ta yega na remarke por haya un ayudo finansiero ku nan hür. Parlamentario Otami Tomasia komo presidente di e Komishon di Asuntonan Sosial a hiba palabra tambe den e rueda di prensa i a ekspresá su preokupashon pa loke ta trata e área sosial ku pais Aruba ta aden. Aruba ta den un momento masha difísil pasobra nos ta wak aktualmente kon kosnan ta bayendo i Aruba henter no ta kontentu i ku esaki ayera nos tabata tin un reunion ku Minister Wever i Minister Wever a bisa ku no ta momento pa nos bai kousa pániko pero si e ta momentonan pa nos trese como a bisa, situacionnan pa nos por mehora y crea mas pilarnan economico. Esaki tambe el a menciona cu ta bay cuminsa e fase prome di proyecto Cultivando Agricultura na Aruba y esaki lo habri 600 cupo di trabou cu lo trece un impacto masha positivo riba nos isla. Nos sa cu fruta y berdura ta algo hopi caro na Aruba y esaki ta e comienzo di un pilar economico alternativo. Na Boneiro tin LVV di simia pa producto cu a ya haya su draai caba y a wordo cu ta subsidia awa, ta zorg pa tin bakinan rond di nan isla unda e personanan por yega y haya awa pa gratis. Tambe nan ta haya, como por bisa, Nan ta wòrdu haña lès, nan ta wòrdu haña informashon kon pa hasi esaki i asina nan por haña nan drai. Tin flea market na djasabra i mi ta hopi kontentu ku Aruba tambe ta bai na e direkshon aki i eseinan lo mi nos lo manda pregunta pa minister pa wak ègt kon den kuanto tempu esaki por bira un realidat na Aruba pa asina nos por brinda un economico extra cu ta trece trabao, cu ta trece calidad di bida bek na nos hendenan. Mi kier a para keto atrobe na locual cu mi colega Stephanie a trece dilanti. Den pasado Aruba a inverti den proyectonan, edificionan, centronan deportivo y atrobe awendia nos kier nos ta wak cu esakinan ta den estado critico. Atrobe Aruba mester bai inventa miliones, inverti miliones, mi ta bisa miliones, ora bo wak e numbernan, e cifranan ta hopi alarmante, unda Aruba tin cu bai inverti atrobe e miliones, mi ta bai ripiti, en bes di miles den mantencion. Ban ta honesto, e fondo aki por a wordo inverti den lugarnan inovativo, unda si por wordo realisa proyectonan den corto plazo. Frakshon di Futuro tabata tin su rueda di prensa awe mainta kaminda parlamentario Gino Gulo a duna di konosé ku su persona a tuma nota di deklarashon di direktor di AZV señor Edwin Jacobs kaminda ta indiká ku e seguro médiko di pais Aruba konosé un surplus riba shen miyon florin. Señor Gulo ta deklará lo siguiente enkuanto e surplus aki. Esei ta algo di aplaudí ku AZV tin un buffer, pero nos ta wak ku e parti ei ku nos ainda nos tin nos grandinan ta pagando pa nan remedi i esei ta algo ku a duna di konosé pero ei februari lo bin un kambio, pero awor ku nos ta na. april, fin di april, bayendo pa mei, i ainda no tin kambio di esei. Dus p'esei nos ta duna di konosé ku nos lo aserká e minister di Salud i tambe e direktor di AZV pa wak kon leu nan ta, na unda el a keda pegá i kon nos por yuda pa nos grandinan, nos penshonadonan por haña nan remedinan, pasobra ya ta tarda basta. Tambe e parti unda ku e wachtlijst, m'a komprondé i m'a tende ku e wachtlijst no tin dòkter pa traha den e kaso aki. Pero mi ta kere ku nos tin ku hasi un tiki mas esfuerso pa bai buska e dòkternan aki. E dòkternan t'ei Solamente bo mester bai buska nan por ta na un otro suidat. Na de kaso ku mi ta papiando di Colombia, na unda tin dòkternan ku ke bin Aruba pa yuda baha e wachtlijst aki na Aruba. I esei mi ta kere ku nos tin hendenan ta wardando tres pa kuater luna promé nan wak un spesialista òf promé nan hasi un tèst di stoma òf di tripa i nos tur sa esei mas bo tarda mas kompliká e malesa ta bira i p'esei nos ke bai bai puntra e minister konserní i tambe e direktor pa haña algun splikashon tokante e tópikonan aki. E no bai niun kaminda pasobra nos bolbe Aruba a despidi di e voz di oro señora Jossy Brokke. Nos tin algun imagen pa bo. Tambe Web Aruba ta presenta su edicion number tres di Pop Up News den su temporada number dies. Keda cu nos. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dot com pa mas informashon. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. I den mas ku nobenta mil vehíkulonan registrá na Aruba, mas o ménos mil ta kore riba koriente. E merkado di vehíkulo di koriente EV ta kresiendo gradualmente. Ki impakto e kresementu aki tin riba nos suministro di koriente? Haña sa den edishon number tres di Pop Up News temporada. Sigurd, kon bai? Suave. Dos aña pasá, kaba, nos a trata koremento eléktriko na Aruba. Bo por a wak e edishon ei bèk riba web su kanal di YouTube. Den e edishon ei nos a splika ku tabatin un meta nashonal ku pa 2030 15% di nos outonan mester ta eléktriko. Chargemento di outo eléktriko òf popularmente bisá EV ta rekerí bastante koriente i web kier ta bon prepará pa deskartá skarsedat òf kousanan di interupshon den futuro. Time for a fact. Na Aruba nos tin alrededor di 90 mil vehiculo registra. Aki ta papia di auto, motorcycle, pero tambe golf cart, electric bike, etc. Mas o menos 1050 ta core riba coriente. Esey ta nifica cu nos ta awor na 1.1%. Pues nos tin basta mas pa bay pa yega e meta di 15%. Pero cada aña nos ta mira mas y mas vehiculo electrico ta bini acerca. E mercado di EV ta creciendo gradualmente. Y si nos wak den nos region, Aruba ta keda na di tres lugar den Caribe ora ta trata e cantidad total di vehiculonan electrico riba caminda. Pues den futuro cercano nos lo mira mas y mas auto electrico riba caminda. Y tur e autonan ey mester carga nan bateria. Dos opcion, por haci esaki na cas of trabou cu nan propio stacion di carga of na un punto di carga di Elmar. E investigacion a mustra cu mayoria hende ta carga nan vehiculo electrico entre seis or di atardi y dies or di anochi y esey caba ta hustamente e oranan piek di coriente na Aruba. Durante e oranan aki e demanda pa coriente ta riba su maximo, poniendo e red di coriente bou di hopi presion. Ban haci un comparacion. Imagina bo cu nos por haci nos compras solamente entre seis y dies or di anochi. E ora ey tur supermercado lo ta super druk cu rijnan larguisimo. Pero si nos tur haci compras na diferente momento di dia, E ora ei e reinan na e supermerkadonan lo baha signifikantemente. En realidat, esei ta konta tambe pa vehíkulonan eléktriko. Por charge nan tur, pero preferibel no na mesun momento. Huntu, lo mester organisá e materia di EV's, por ehèmpel dor di usa stashonnan di charge inteligente òf kisas bini ku insentivonan atraktivo pa charge pafó di oranan di pik. Huntu, nos lo mester manehá entrada i kresementu di vehiculonan electrico na Aruba. Cu gobierno, companianan di utilidad, dealernan di auto, usuarionan y tur otro partido envolvi. Pa asina nos haci coremento electrico confiabel y pagabel den futuro. Te otro biaha! Resientemente Aruba a dispidí di e kantante ikóniko i legendario señor Jossy Brock ku a fayesé na edat di 77 aña. Jossy ta un íkono legendario úniko ku un stimashon ferviente pa su komposishon i kantikanan, komo tambe a stima su isla Aruba semper. I esei a keda demostrá den su kantika Mi Pais. Nos di Telenoticia tabata presente djaluna último na e despedida di legendario Jossy Brock i tin e siguiente imágennan momento ku su pais i su hendenan tan stimá a bini huntu pa dispidí di dje. Di de Colorado E lugar que tin su nomber Y tin su gente valente Cuba lucha pa su pueblo Y tin su gente cobarde país También tin su delincuencia Ay manera tu país Ay país, país, los país Di mi infancia Pena grande Va cantado en tu esquina Di playa bay Sabaneta San Nicolás no paradera Tranquila andar, oh chiquito país. Nos di Telearuba un bes mas ta desea famia y amistad como tambe tur su fanaticonan hopi forsa den e dianan dificil y cu e legendario Jossy Brokke sosega na paz. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y de fin di siman tras di lomba tuma lugar e evento di Ban Hisa Fli na Centro di Bario Playa Pabou. Esaki ta un evento caminda ta trece famia y amigonan hunto cu e meta di recorda e cultura di hisa fli. Nos Telenoticia a entrevista presidente di Centro di Bario Playa Pabou como tambe organisador di Ban Hisa Fli Caminda ta elaborá riba e evento aki. Ya, mi tin ku bisa ku e aña aki ta mas ku binti aña konsekutivo ku nos ta organisando e aktividat aki, naturalmente ku eksepshon di e dianan di e añanan di covid, pero mi ta mirando ku e aktividat aki aña pa aña ta kresiendo. Ya for di aña pasá kaba nos tin señor Luis Ras ku ta yuda nos organisá e aktividat aki. I mi ta ripará ku e ta krese, e ta krese i danki na Luis i tambe na e timnan ku ta bin kompetí, e hendenan ku ta tene e kultura, e tradishon di e hisamentu di fli na laira, mi ta gradisí nan un mundu pasobra sin nan e aktividat aki lo no ta un éksito. E aktividat aki e ta yuda pa rekordá fondo tambe pa e sentro di bario? Sí, e ta yuda nos pa rekordá fondo, pero pa nos mas importante ta e tenementu na halto di nos kultura, di nos tradishon, esei pa nos ta mas importante awor aki. Djabièrnè tabata full full yen eksitoso. Danki pa tur e personanan ku a bini i a wak hisamentu di fli di lus. Djasabra nos a kuminsá e la bai bon, nos a kab'el banda di seis ora i mei di atardi i awe mainta nos a sigui ku e kategorianan grandi, e flinan te ku tres meter. Kon bai djabièrnè anochi? Ta tin hopi kompetensia di fli, diferente kategoria tambe? Djabièrnè tabata e fli mas bunita i fli mas original. Eseinan ta e eseinan ku na George riba djele, nos a saka premio riba djele. E ta Aruba Kite, Aruba Kite a bai ku nele i Johnny High Flyer a bai ku e dos premionan. Pa e siguiente aña esaki tur bira mas grandi? Sí, manera aña pasá e tabata grandi, e aña aki un bes mas grandi i eksitoso. Nos a duna danki na e meneer Dennis. Mi persona ta tiki kansá awe, bo mes sa, nos ta tin djabièrnè, djasabra, djadumingu, nos ta den kaba ku e último kategoria kinanan i pa otro aña e ta lo bira mas grandi ainda. Den fin di siman Honduras a registrá por lo ménos 35 kandela forestal. Tambe e di seis reunion entre e cardenalnan a tuma lugar cu bista pa e siguiente Papa. Tur esakinan den nos segmento di Internacional no bay niun caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den segmento internacional durante fin di siman Honduras a registra por lo menos 35 candela forestal. Ademas, embahador di Merca pa Panama, Kevin Marino Cabrera, a yega Panama. E di seis reunion cu cardenalnan a tuma luga cu bista riba e eleccion di e siguiente Papa. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Los bosques continuaron siendo pasto de las llamas. Al menos 35 incendios forestales se registraron durante el fin de semana a nivel nacional, de los cuales seis de ellos fueron en Francisco Morazán. Y según las autoridades, la mayoría se generaron por la quema de los suelos para preparar siembras. Y en total, en lo que va de este año, son al menos unas 23 mil hectáreas afectadas. Aproximadamente se estuvieron combatiendo cerca de unos 35 incendios forestales. Ha sido el fin de semana donde más aparición de incendios forestales hemos tenido. Eh, la causa ha sido las quemas agrícolas y ganaderas que inician a preparar y donde los productores eh, en este momento no han tomado eh, la precaución y pues se les ha ido de control el incendio. Estos siniestros fueron combatidos por elementos del cuerpo de bomberos junto a otros organismos de socorro como las Fuerzas Armadas y Francisco Morazán es el departamento donde más se dieron estos incendios. Los incendios donde hemos estado trabajando es Aldea Limones, Santa Lucía, eh, lo que es eh, Residencial de Manantial y también en lo que es Aldea El Durano. En estos cuatro incendios forestales ha estado diseminado el cuerpo especializado de los elementos del cuerpo de bomberos en, incendios forestales, donde hemos dado atención a, este, estos incendios. Al mismo tiempo, sí, hemos eh, tenido lo que es afectación en todo lo que es la, fauna, la flora y el área silvestre, eh, donde también hemos podido este, pues, rescatar un, un búho, un búho, ¿verdad? El cual este, iba a ser consumido por las llamas. A través de personal del Comando de Apoyo al Manejo de Ecosistemas y Ambiente, los tres batallones de protección ambiental, personal del Ejército, Fuerza Aérea y Fuerza Naval durante este fin de semana han participado en el combate y control de 23 incendios forestales que se han presentado en sectores como el Aguacatal, Ojona, Francisco Morazán, Monterredondo, Francisco Morazán, Cofradía, Francisco Morazán, Cerro Celaque en Gracias Lempira, El Empalme, Yuscarán El Paraíso. Las autoridades recuerdan a los hondureños que atentar contra la naturaleza es un delito, además que piden tomar conciencia de hacer buen uso de los recursos naturales. Fue a las 2 de la tarde de este lunes cuando se informó sobre la llegada del embajador de Estados Unidos designado para Panamá, Kevin Marino Cabrera, quien arribó al Aeropuerto Internacional de Tocumen y fue recibido por el director de protocolo del Ministerio de Relaciones Exteriores. Acabo de llegar a Panamá y me siento muy honrado de servir como embajador de los Estados Unidos y representante personal del presidente Trump. Estoy orgulloso de estar aquí para promover los intereses de Estados Unidos y fomentar nuestros valores compartidos y fortalecer nuestra relación con el pueblo de Panamá. Juntos trabajaremos para profundizar nuestra asociación y asegurar que la libertad, la prosperidad y la seguridad prosperen. El embajador designado debe ser recibido en los próximos días por el canciller de Panamá, Javier Martínez Hacha, para entregar las copias de sus credenciales. Posteriormente, en una ceremonia formal, debe presentar sus credenciales al presidente José Raúl Mulino. Ya el presidente de la República dijo en una conferencia de prensa que le iba a preguntar al embajador sobre algunos dichos que se habían dado en Estados Unidos, principalmente sobre la presencia china en la administración del canal, que es inexistente. El canal lo administra Panamá. Y yo espero que a través de esa comunicación con el embajador se vayan limando asperezas si es que existieren, porque la realidad o la verdad es la que tiene que prevalecer. Y la verdad es que Panamá maneja el canal en forma autónoma, que no hay soldados chinos ni hay presencia china en la administración del canal. Esperamos que ahora con la llegada del nuevo embajador, ese mensaje lo puedan hacer llegar en primera persona de manera tal que estas amenazas o que estas solicitudes que no se ciñen a lo que legalmente se puede hacer, las puedan quitar de la mesa. El embajador designado llega a Panamá poco después de que el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, retomara su intención de que los buques estadounidenses pasen gratis por el Canal de Panamá. Aquí en la Basílica de San Pedro, en el Vaticano, se llevó a cabo la misa conmemorativa del cuarto novendial en sufragio del Papa Francisco. La encabezó el cardenal Mauro Giambetti. Una vez más se hizo referencia a la vida y obra de su santidad el Papa Francisco, que estuvo fincada en la misericordia, en diversas acciones que tuvieron el sello de la humildad y sencillez. Datos que se dieron a conocer este día es que en la sexta congregación general asistieron 183 cardenales del Colegio Cardenalicio. 120 de ellos tienen poder de voto en el próximo cónclave. Entonces, tuvo un peso muy importante el encuentro del día de hoy, porque se habló de los grandes retos que, que enfrenta la Iglesia Católica, no solo a nivel interno, sino también a nivel externo, como por ejemplo la autocracia, las guerras, el auge de la tecnociencia y la forma de comunicar a las grandes masas que ahora el auge es a través de las plataformas digitales, las redes sociales y el Internet, algo que su santidad, el Papa Francisco, supo implementar muy bien. Esaki ta tur pa Telenoticia Anochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi y te otro biaha.